အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့မှာတော့ UAE နိုင်ငံရဲ့မြို့တော်အဘူဒါဘီကကမ္ဘာအလားဆုံးမှစီးဝင်ဖြစ်တဲ့ Sheikh Zayed Mosque ကိုခေါ်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးထဲမှာတော့ထူးခြားပြီးခမ်းနားလာတဲ့ Mosque ရဲ့ဘီသူကလက်ရာတွေကိုမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပြီးတော့ကမ္ဘာအကြီးဆုံးဂိမ်းနဲ့မှတ်တမ်းတင်ခြင်းခံရတဲ့လက်မှုပညာရှင်ပေါင်း1200ဝန်းကျင်တို့ဝိုင်းဝန်းပြုလုပ်ထားကြတဲ့တန်ချိန်အဖြစ်35တန်အောင်လေးပြီးအလျား133အနံ41မီတာရှိပြီးစတူယန်မီတာအဖြစ်9453ရှိတဲ့ hand knocked ကော်စောကြီးကိုလည်းမြင်တွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်မတ်ကိုရောက်ဖို့အတွက်တော့နီးစပ်ရာမှာ bus number 94ကိုစီးပြီးသွားရင်တော့မတ်ရှိရာဝန်တွင်နဲ့ထိရောက်ပါတယ်ပြီးရင်တော့ bus stop နဲ့မလမကမှာရှိတဲ့အခုလိုအပြာရောင်ဒုံးတွေကနေဝင်ပြီးတော့ mosque ရှိရာကို travel letter ရေးစီးပြီးမြို့ကနေအေးအေးဆေးဆေးသွားလို့ရပါတယ်ဒီအပြာရောင်ဒုံးတွေကိုကျွန်တော်တို့မဝင်ခင်မှာတော့ vaccination certificate တွေကိုဆက်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်နဲ့တူတူသွားပြီးတော့လေ့လာကြည့်ကြအောင်နော်If you stand me, shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, let this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over. If you stand me, shimmy out, shimmy yeah. Bump it and grind, let's go the way. Shimmy out, shimmy yeah. Drinks in the air now, let this moment. Shimmy out, shimmy yeah. Tropical vibes are taking over.
There is a big circle behind, the big one. Next to two, and there is a big circle. There is one calligraphy. The name is Allah, which means one God, one Allah, and we Muslim people we strongly believe in it. There is no one above from Allah. The rest 99 names of different circles, actually these are the qualities and different characteristics of Almighty. These are different 99 names. I'll bring few examples from the Al-Qudus, As-Salam, Mu'min, Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Hasib, Al-Qahhar. These are few examples. The total number of names on this wall, 99 names. And we got these names from the Holy Book of Quran. The meaning like he's a provider, he's the creator, the most powerful, the most superior. Yeah, these are the names. The time of the big speech, the time of Friday, someone, important someone, says the teacher, yeah, where the people can see him very easily. Yes. And that's the carpet in front of you, which I was talking about. Thank you so much for your questions. Hope you all like this question. Thank you. Tropical vibes are taking over. I think she knows it, but I'm sure it up. Hey, she playing